April 22. In Pahalgam's Baisaran Valley, a day meant for rest and leisure ended in tragedy. 26 lives, many of them tourists, were lost in a brutal attack that shocked the region and the country. A Pakistan based group claimed responsibility. In the aftermath, the army and Jammu and Kashmir police launched one of the largest crackdowns the valley has witnessed in years. Parts of Kashmir now see sweeping raids, arrests, and sporadic gunfights. But what has stood out most is a spate of home demolitions across multiple districts. Bacı suçu solumut. Aşın payı munyuktan su kaytır ki aç. Yimodo pe yetesa go Pahalgam kyathan vaka yim khor tamsi su bayri. Magar aşın total kuni kısmış pata. Es karik arrest aşı yitsi pata. Over 4 days, the homes of individuals accused of joining terrorist groups were demolished across Kashmir. On April 24, police released a list of 14 active terrorists. Security forces wired several homes with explosives, flattening structures in late-night operations. Suçun insaf ki, suçun insafı. Chahe agar kan chargo it kunjay mari, suçun insafı. Butchus at khilaf yemi kur. Butchus bahti tahiyat yi samjhan panas petti. Kya ji sochmas insan. Frontline visited 4 of the 10 sites where demolitions took place. In Monkama, Guri, Muran, and Khasipora, residents recounted harrowing nights. Families ordered out of their homes at dusk, huddled in mosques or by riverbanks, exposed to cold, rain, and fear. तो फिर हम पैडी लैंड में गए, तो मेरी बच्ची का बुखार था उस टाइम, और हम गए थे उस टाइम वहाँ पैडी लैंड में. तो वहाँ पे क्या हुआ, वहाँ पे हवाई तेज चल गई और बारिश भी आ गई. उस टाइम हम वेट कर रहे थे अब ये करने वाले क्या है. उन्होंने बोला कि अब 100 मीटर यहाँ से दूर निकलो. तो फिर हमने सोचा कि नहीं, शायद ये वहाँ का जो फैसला है शायद वो 80 मीटर का होगा. तो हम वहाँ से भी आगे निकल गए. तो फिर नियर अबाउट ये 12:30 या 1 बजे रात को एक धमाका जैसा हमने सुना. बस वही मसला था. तो सुबह हम जब यहाँ पे आए तो हमने देखा कि ये ऐसा हुआ था. Residents described children crying through the night, women confined inside mosques without access to basic facilities, and students unable to retrieve school books or uniforms. Cattle too perished under the debris. सारा कश्मीर उस वक्त जो हालात थे, अब आहिस्ता आहिस्ता पीस प्रोसेस हो गई, पीस हो रहा है. अगर कोई बच्चा अभी भी उनके साथ मुंसलिक है, उसने ना बाप से पूछा है, ना माँ से पूछा, ना भाई बहन से पूछा. अब तो उसके माँ बाप के मकान को या उसके भाई बहन के मकान को ब्लास्ट होना, और उस तरीके से जो हमसाया भी कभी नुकसान हो गया, ये अच्छा नहीं है, इंसानियत के लिए अच्छा नहीं. Political parties across Kashmir condemned the demolitions, warning that collective punishments could undo efforts at reconciliation. Asaz vurayık makanı, az bana olsa Falastin. As tolu gatkar yedi. As karın keçar, as yedi kahri azim toluk. Yatni kan fasla yim karan çın. As o suvarı ki item oynayat. क्या शापार के मसाल सोर क्या ना कत गो ठीक ना. अमिस बिचारिस बुड़ मोल मोल बेमार बिचार तम दुहै आसान बेमार. अद मकान ुनक वलित तो 15 गरन गो ये नुकसान. 15 गरन यमो रूद बकायत कहें बिचारन. यमो कोर घर वेट तक कड़क नी कहें. इथे पे सोरे ये गोस बिचार हमदर्दी बी क्या हमदर्दी गक बिचार इंसाफ करो इन पे करो इंसाफ. इंसाफ छु खबर क्या इन पे इंसाफ कर बस करो क्या न बना दक्षिण नो न बना खोवर नो से करो तो करो क्या वही. Meanwhile, tensions at the line of control remain high. The army reported repeated small arms fire from across the border,
now entering its fourth consecutive day. In Kashmir today, the streets appear calm, but beneath that stillness brews a storm of grief, anger, and deepening uncertainty. A massacre that once united people in shared grief has now left behind only broken trust and fading hope. After the bloodshed, after the demolitions, what follows next will define Kashmir's future.